Maraq misal bangsa pernabi. Sing teturunang wahyu sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya penengahku. Maraq wangsit. Maraq pesuruq langsung leq langit suara sida. Bagus. Ku lolos tipaq Mesir. Gede. Laju barbayu kadi kisah mungkin Mesir berfirman. Awisan anu wangsit anu suara dengan perintah barbayu anu suara saking itu. Wah, samping kuli Madinah. Hari sekedi. Salah, salah, kula kaman telah mulai lalu. Kula los tipaq Mesir. Araq ruan mambun-mambun menyan. Berarti araq tande-tande. Gelis kula kerbadait si pendeta Deta Jemur. Bagus. Alhamdulillahirabbil alamin. Neneq kaji si kuase. Icanin gamaq panjang de kaji sedengen ije petunjuk. Kaji tunas dan de kaji ijin de kaji neneq kaji. Nik de kaji to keputusan neneq kaji si kuase. Mudah-mudahan san bawa araq ini syarat kuat. Sinari teremangkin, naten seran pun mangsih nur ada wartane. Sinari teremangkin ikang kawangsitan, naten taokan dengan kang paripurna kimangan pikir tias bortayan. Nang sinari teremangkin Sang Sri Pandita Betal Jemur. Memang keluar memuji-muji maring Hyang Maha Tunggal. Ngerah jiwa iragan milu mangken hikang sinarita. Iya, nur pegat-pegat kang memuji-muji maring Hyang Maha Tunggal. Urip mati mati urip sumsrah maring Hyang Iyukasan kang Maha Luwih.